napraviti, koliko ću tura napraviti, koliko ću tura napraviti, kuda idem kad ću se vratiti, čim ulazim u kamion, ona misli na milion, što god para ima više, sve mi žena lakše diše, što god para ima više, sve mi žena lakše diše. Moja žena druga prikolica, u životu se je ostvarila, od mene je roba napravila, od mene je roba napravila, a o sebe damo 100 kila. Čim ulazim u kamion, ona misli na milion, što god para ima više, sve mi žena lakše diše, što god para